Ki Ambassador Olara Tunu, Professor Kinyera ki luwote mukene acwalowu apwodowu. Ludito acwali madongo ma tye kany tye Peter Kwera Dong Cosantino ki jo mukene acwalowu apwoyowu. Lawi tong ma bene tye babawa acwali apwoyo binowu. Won gang Chief Justice apwoyo bene. An ape ki lok mapol mega mere jolo ajola. An cwinya yom ni i kare ma onongo rwodi tye ka tic matek, ma onongo bene dano tye ki gen i komgi, ma onongo kiworogi, kilubo dwangi, onongo acwali tek. Ka in ibedo ka kwano gin ma muni muo ma peya kicako loc acona i kom jo ocol, gin obedo ka conone kit ma onongo gin onongo acwali tye kwede, acwali ma onongo giwaco ni giryek, acwali ma onongo giwaco ni gin olony, acwali ma onongo giwaco ni kilworogi-ni, onongo jo ma telogi aye rwodi. Cito lamogi nongo rwotte kunnu, madibe rwotte kunnu, oranga rwotte kunnu, otongo rwotte kunnu, kabano rwotte kunnu, paimol tye kunnu, katiko weng munongo weko jo-nu tego ki worogi onongo rwodi gidorogi. Ci oweko ka wan obino kany me kwero Rwot me pwono donyo pa Rwot i ker officially, an nongo cwinya yom. Pien ki ka ma wan watye iye-ni, nongo wan watye ka keto woko calo kinyeno kwer. Lacoc mo ki i Afrika ma kupiny nyinge kilwongo ni Chinua Achebe. En owaco ni tekwaro, tekwaro pa jo macol munongo weko jo macol gicung kacel, gicung ki tyengi acel, gimare, gigenne, gitero kwot. Kit pa munu onongo obalo woko. Ento an bene aneno i lobo Acholi, tol munongo tweyowa kacel, awir munongo wan weng ojenge i kome, mere kilwongo ni ker gang pa Rwot-ti, onongo dong pe tye ka cung maber. Ci atye ki pwoc ki gen makwo ni kit ma wan Acholi pud wadwoko genwa, marwa i kom rwodi-ni. Tol ma onongo yam tweyo wan acwali o niking ma pe wayenge-ni, rwodi onongo gitweyowa wan ocungo niking ma nongo wager, ma nongo gimarowa, nongo bene giworowa, bene gilworowa. Meno gin omyero watim wek rwodi-ni gudorwa kit ma ceng gidorowa con, kit ma rwodi me kare macon obedo ka dorowa-ni. Myero wan wawiny lokgi, myero wan wabed cok kedgi. Ci dong megwa-ni, rwoda mere ento latinna bene, acikke i nyim wun rwodi ma wubino ka teno kwot wuminuni, ni abicung kwede niking, abicung cok kwede, abibedo kwede kacel, abimine tam, bene abiwinyo tamme, wek wan wawot kacel. Professor Kinyera ki Ambassador Olara Tunu. Jo-ni ka nongo i leb munu kiwaco ni your allies, they are your allies. Rwodi-ni, bed kedgi cok. Jiri ma ceng jwi kwano atucu-ni, ka ikwano kedi kacel, ka waribo cinga kwede kacel, ci gin bene okwano, gin bene oloko, gin bene ocoko acoli, kit ma wan owaco ni gin mo ma gengowa dok i glories pa cwiny ma wan wakwano akwana ki buk-ki nongo opeke. An ape ki lok mapol, wun omegiwa, wun jo mukene dongo i kare ma onongo lunywal ger i kom lutino, ento peko ma pud tye ma mito bene amok cadenne bot wadina en ni lunywal guweko lutino ata. I kare macon, gunongo omegini ma dong wigi obedo aboka calo mega-ni gidongo adonga-ni. Ka onongo i kare ma nyako, ci latin yako omyero kwon madyak. Minne bino cung i wiye ma kome myel amyela wa i bange tye kome weng. Ka onongo latin yako oruko bongo marac, dok kede i ot, mwinyo kome ki pala onyo kede twon iye wek dok pe onongo oruko bongo marac. Ci dong en watte roco pi ker pa Acholi, en wan otero cung kacel ki rwodi-ni, lunywal wacung cok ki lutino. Wan pe wayoko lutino, pe wayoko lutino yoko towa, wan myero wato lutino. Pe wawaco ni lutino ongayo woko, wan myero wamar lutino. Ci dong ka wamito i gang pa Acholi kubed kit macon-ni. Lunywal odok ko ka telo wi odole, odok ko kabedo cok ki litino opwonygi, opwonygi latin ki lok tekwaro pa Acholi. Omera teko weng, abedo ka neno gin ma ibedo ka timo gang ki i vidio, apwoyo matek. En tye ngat ma tye ka yelle matek pien gin ma en obedo ka timo-ni kit ma Acholi timo kwede kikome, obedo naka i kom. Mo obedo kono mukene kome aneno ki cim apwoyo matek in bene itye ka yat tekwaro pa Acholi in kara bene Acholi kikome. Pe an bene pe ki lok mapol an bene atye ki.